Evet, 16 Ağustos, Lefke'nin kurtuluşu bugün, günlerden pazar. Sizlere şaşılık nedir, tedavisi nasıl yapılır, bu konuyla ilgili bilgiler sunacağım. Şaşılık ya da göz kayması, gözlerin görme akslarının paralelliğini kaybederek farklı yönlere bakmasıdır. Sık görülür, yaklaşık çocukların %4'ünü etkiler. Ancak erişkinlerde de gelişebilir. Şaşılık varlığında bir göz ile düz ve istenen yere bakılırken diğer göz içe doğru, yukarı ve aşağı doğru kayabilir. Gözler değişerek kayabileceği gibi devamlı olarak aynı yönde de kayabilir. Her iki gözde istenen nokta bakılırken beynin görme merkezindeki bu iki görüntü birleştirilerek tek olarak ve üç boyutlu olarak algılanır. Gözde kayma olduğunda ise beyinde iki farklı görüntü ortaya çıkacağından beyin kayan gözden gelen görüntüyü baskılayacaktır. Bu da derinlik hissinde ve her iki gözde sağlam görüşte azalmaya sebep olacaktır. Erişkinlerde ise kayan gözden gelen görüntünün baskılanması artık yapılamadığından çift görme şikayeti ortaya çıkar. Hayatın ilk birkaç ayında görme gelişiminin hızlı bir şekilde devam ettiği dönemde gözlerin arayıcı hareketleri, kısa süreli yani birkaç dakikalık içe veya dışa olan kaymalar normal kabul edilmesine karşın etrafındaki objelere odaklanmanın yapabildiği 4. aydan itibaren olan kaymalar mutlaka uzman bir göz hekimine mutlaka danışılmalıdır. Ayrıca katarak, göz tümörleri veya nörolojik hastalıklarda şaşılık ile kendini gösterebileceğinden mutlaka uzman bir göz hekimine danışılmalıdır. Şaşılığın tam olarak nedeni bilinememektedir. Fonksiyonel, nörolojik veya kasların yapısal bozuklukları ve dengesizlik kaymaya sebep olur. Gözü hareket ettiren kaslardaki dengesizlikten bu kasları kontrol eden beyin merkezinin etkilendiği serebral palsi yani felç, Down sendromu, hidrosefali gibi hastalıklarda gözü etkileyen katarak, glukom veya travma gibi durumlar gözlerin paralelliğini bozarak kaymaya neden olabilir. Kaymanın ilk belirtisi gözlerin aynı noktaya odaklanmamasıdır. Ancak güneşte bir gözünü kapatma, kafasını eğerek veya döndürerek bakma gibi bulgular kaymanın sonucu olabilir. Erişkin dönemde ortaya çıkan kaymalarda ise en önemli şikayet çift görmedir. Bebeklik dönemini ve okul öncesi dönemde her çocuk muhtemel bir göz problemleri, şaşılık, göz tembelliği, kırma kusuru veya katarak, göz içi tümörleri gibi sebeplerden dolayı mutlaka muayene olmalıdır. Halk arasında yanlış inanış olarak bebeklikte olan kaymanın büyümekle zamanla düzeleceği düşünülmektedir. Ancak bu hatalıdır. Şaşılık hiçbir zaman büyümekle kendiliğinden düzelmez. Ancak çocuklarda burun kökünün geniş olduğunu ve kayma olmadığı halde kayma varmış gibi görünüme yol açan yalancı şaşılık dediğimiz durumlarda kayma burun kemiğinin gelişmesiyle kayma görünümü düzelmektedir. Bu da yanlış olarak kaymanın düzeldiğini düşündürmektedir. Böyle durumlarda ayrıca tanı ve doğru teşhis için mutlaka göz doktoru görmelidir. Ayrıca ailede şaşılık veya göz tembelliği olan kişiler varsa çocuk mutlaka 1-2 yaşında göz doktoruna gösterilmelidir. Bunun dışında her çocuk 3 yaşına dek göz muayenesi yapılmalıdır. Tedavideki amacımız görmenin gelişimine olumsuz etkilenmeden her iki gözün bir arada kullanılarak gelişiminin sağlanmasıdır.
Detaylı bir göz muayenesinin ardında kaymanın sebebine göre tedavi planlanır. Tedavi için eşlik eden kırma kusuru varsa gözlük verilmesi ile kayma düzeltilebilir. Cerrahi ile gözlerin paralelliğinin sağlanması, her iki gözün bir arada kullanılmasını ve derinlik hissinin kazanılmasını sağlayacaktır. Cerrahi gelişim lazerle yapılmaz. Gözün etrafındaki kasların yeterli değiştirilerek gözün pozisyonu ayarlanır. Şaşılık tedavisi ne kadar erken dönemde yapılırsa başarı o denli yüksek olur. Ancak erişkin dönemde olan şaşılıklarda ya da daha önce tedavi yapılmamış erişkinlerde de cerrahi tedavi özellikle çevre görüşte artış sağlanabilir. Cerrahi tedavi gözlük veya kapamanın alternatifi değildir. Cerrahi sonrasında da gözlük veya kapama tedavisi devam edebilir. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hepinize sağlık dolu günler dilerim. Saygı ve sevgilerimle. Lütfen kanalıma abone, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bildirimlerinizi açınız. Sevgi ve saygılarımla.